ryanje, iteka ryawe, iteka ryanje, tuzokutegekanya amahera atari muri 5 miliyari kugira ngo abantu benshi bariko baragira akazi baba benshi mu abanyapolitike tubashire ku kivi, ntibasubire kubesha abantu ngo bariko bagira politike, nibicare bakora akazi. Ukubandanya bashinga imigambo idahashoboka ngo barongera buminisitiri, ngo barongera ubudirecteur général, tuzobubaha n'abandi tubahe n'ibindi, mugabo batekereze, bareke kubesha abantu ngo bariko bagira politike. Abashaka kuyikora biyegereza incabwenge niziva mu mahanga, twiyumvire politike ingene yokiza iki gihugu, ducapure neza iki gisagara cacu, ducapure neza iki gihugu. N'ayo makori atuma amahera ya leta yiyongera. Mbere n'ubu mukaba mwumvise ko baherutse kuyongereza, yavuye ku miliyari 1400 agiye ku miliyari 1578. Nimwe muzoriha ayo makori. Ibice birenga 50 by'ayo makori bizoja gufasha umurongozi kugira ngo abandanye agira mu miduga itagira uko ingana, abandanye akoresha ibitoro bitagira uko bingana. Namwe kawe karimbira akazi kanyu. Igihe twebwe dushobora gukoresha amahera menshi y'ayo mahera y'igihugu yanyu mu kugwiza umwimbu, bizotuma ivyimburwa vyiyongera mu gihugu hagati. Iki gisagara turiko turagenyera kuba umugwa mukuru w'ivy'ubutunzi neza, ivyo vyimburwa byose bizoza ngaha mu gisagara. Ni bande bazobikoresha? Ni bande bazobidandaza? Ni benshi muri mwebwe usanga kenshi mutagira umutahe, bababwira ngo ntimushaka kudandaza mutagira umutahe. Abazovyikorera ni bande? Ni muri mwebwe benshi muzobitwara mu miduga kugira ngo mubishikane aho bitegerezwa kuja. Abenshi mu gisagara uzi neza twama tubona ngo n'abakokayi ku miduga, batagira nabo batwara, bakaja gusakuranwa ingenzi, bamwe banabiba amasakoshi, abamakinga babikorera bagwa hasi ku mamoto, bababuza kuja iyo baja. Ejo none umwimbu niwiyongera, abo bantu bose bazaba bariko bakora iki? Iki gisagara gitegerezwa gutunganywa ku buryo abakibamwo bose baronka akazi. Kubera ivyo ntimushobora kuronka akazi ata mwimbu uriho mu gihugu. Umwimbu ni utuma ibisagara bijejwe ubutunzi bwiyongera, abantu babibamwo bakaronka ico bakora, mbere bagakora ijoro n'umutaga. Ntituba ahantu tubona bugara amasoko, ngugara ngo harageze kugara, ukabona abantu amaduka yabo bayugara saa sita, mukagwana umubwira utugurura, we akakubwira ko yugaye. Igisagara gitegerezwa kubamwo abantu bariko barakora. Iyo abantu rero bariko barakora mu gisagara, bituma abo bantu baronka umushahara, bakaronka revenu. Mumbabarire kubivuga uko, kuko revenu yose si umushahara, ni amahera umuntu ashobora kuba aronka kuko yayakoreye, uko yayaronse kose. Igihe ushobora kuronka mwene ubwo buryo, bigutuma uronka wenyene ivyo ushobora kwirihira, ico wita ivyo ukeneye kurya canke gukoresha, consommation. Uno munsi aho kumva ko imvura iguye yo dushimisha, tugatakamba ngo Imana isigaye itwanka, ngo ni kubera iki hariko haraba imyuzura, aho kumva ko aritwe twagize amakosa, iki gisagara kiriko kiratabagara, twebwe tukaja kubitako imirago Imana ngo imvura iradutikije, kandi wari umugisha kuri twebwe. Mugabo kubera utamenya iyo tuja, tukabyita umuvumo. Amaquartier menshi rero, jewe ko ndavyumva, muri iki gihugu ategerezwa kuzovaho. Ntidushobora kubandanya mu gihugu tubaho nko mu nyabumba, umwe wese akubwira iyo aroye, akubwira ngo uraca hanaka ngo uza kuhasanga umwembe, ngo habone umugore ariko arosa ibigori, ngo uce ukata ahakurikira. Mbega imvura iguye ntaba ariko aravyose uca uca? Igihe uduze amahera menshi mu gushobora kubaka ibisagara, uha abakiri bato benshi akazi, utaravye ngo bari mu mugambwe wawe, ngo nuko wabahaye ikarata, mugabo wibutse ko ari abantu, ko ari abahutu n'abatutsi bakeneye kubaho, ukabaha akazi. Namye ntanga akarorero hirya y'ejo, baratuzanyemo ibintu ngo twese nitugabure ku biharuro. Reka ndababwira, abahutu n'abatutsi mwese mwicaye ngaha, kimwe gusa: mu Burundi murazi ko abatwa badashika n'igice 1%, sivyo? Igice 1% c'abantu mu Burundi ni ukuvuga abantu barenga hafi 100,000. Ni ukuvuga ko abatwa muri iki gihugu badashika 100,000. Iyo wibajije ko umuryango umwe w'abatwa urimo nk'abantu bane canke batanu, bivuga yuko abantu 100,000 bagabuyemwo abantu batanu, uronka imiryango idashika 20,000. Nimunsigurire ingene abatwa mubabesha ngo muzobaha ibibanza bitatu mu nama nshingamateka na bitatu mu nama nkenguzamateka, ngo murafise ico mubamariye. Turi isinzi ry'abahutu n'abatutsi, twe dushobora kubakira amazu abatwa 20,000, tumaze iki? Mvuga nti ikibi catubaye ko catumye ubwenge bwiyongera. Kumwe ndanagira nti amagorwa twabonye muri iki gihugu yaraduteje imbere mu bwenge, mugabo habura vision, habura iyerekwa, ari naco gituma bose n'ubu bashingiye kuri kahise. N'ubu bamwe babaza ngo: "Mbega Francis ni umuhutu canke n'umututsi?" Ni umuntu. Twarateguye ko isoko ya Bujumbura hajya yari iri hategerezwa kuba ico bita gare du centre. Muri mwebwe sinzi abantu bamaze kuja kuri aéroport, murahazi, niho bategerera indege. Ni kubera ko ari heza, hose hasa neza, uhashitse wumva umerewe neza. Ni ikibuga c'indege gitoyi ukwiye igisumba hari ciza cane. Ni kuki mutiyumvira ko aho woja gutegerera bus, aho wotegerera imodoka ikujana i Ngozi canke i Gitega, hoba hasa kurya? Gare du centre ikwiye kuba ikibanza ciza cane, umurundi wese ahashitse avuye mu mahanga agira ati: "Ndinjiye ahantu i Bujumbura, ndahashitse." Benshi iyo muri kumwe bakubaza ngo: "Mbega ntiturashika muri ville? Ville ya Bujumbura iri hehe?" Kuri bata ndabasavye, kuko habaye amatara ngo ni ville, ngo hateye imbere, mugabo hasi mugenda murahonyera mu vyondo. Kera hariho n'ivyo bita imikobeko, abakuriye ruguru mu misozi murabizi. Twategekanije ko mu cihutirwa ari uko irya misozi yose y'igihugu ishigwako imikobeko, igaterwako n'ivyatsi abarimyi bategerezwa guhererekana n'aborozi, kugira ngo amazi y'imvura abashe kunyengetera mu kuzimu aho kuza kumara abantu. Ivyo bikurikirana n'uko izi nzuzi zose zica mu gisagara dutegerezwa kuzikerekanya ku buryo zibamwo nk'ivyo bita ibigega vy'amazi, nk'ivyo bita mu kizungu piscine, bigenda birahererekana kugira ngo ntitubone amazi ava ku misozi hejuru agenda ariruka. Bamwe mu bahabwa amahera muri ino minsi bagerageza kwitanga ngo bakore, baca imivo mu Ntahangwa na Kanyosha ngo bariko barazifasha kunyaruka muri Tanganyika, bariko barihenda. Uruzi ntibaruha inzira kurya, kuko ruguma rwimburuka rukamara isi. Bararuhagarika rukagenda rurisukira rumanuka. Ivyo nivyo tuzokora kuri izi nzuzi zose ziriko zirabaho muri iki gisagara, kugira ngo zigende buke buke, amazi ntasubire kumara abantu. Mwarabonye umugazo bagize mu Kamenge kuri Nyabagere kumaze gutwara abantu, kuko amazi acamo yiruka cane, umwana ahegereye akaba arapfuye. Mu Carama mwarabibonye. Ibintu nk'abirya si vyiza na gatonya. Abakorera amafaranga bumva ko bakwiye kuyarya n'ingoga, bagakoza ibyo bababwiye, aho kwiyumvira n'ubwenge bati: "Mbega umuvungana gutya muri quartier, ubwo ntuzomara abana?" Hakwiye kuba ama piscines akurikirana, maze amazi agahagarara, agatonganikwa, ntagenda atwaye ivu aritwara mu Tanganyika yacu. Niyo Tanganyika n'ubu iriko iraduga, bamwe bakavuga ngo yarasaze, aho kumva ko ari umuhezagiro ko amazi yiyongereye. Igihe mu minsi heza amazi yariko arakama abantu barari, ubu naho arahari ngo ni umuvumo. Tanganyika niyongere maze n'amazi nagaruke, hama bariko baraja kuyisita barondera ama parcelles, tubibabuze, tubihagarike, ntibishobora kubandanya. Nayo nigeze kuvuga ko babasaka agasakisaki abapolisi kenshi twikundira, kuko murazi ko ndaza kuvuga iteka ryabo ngaha. Abenshi murababona ingene baba bambaye, ntibaba bamerewe neza. Kenshi bijya babagira ntibabikora n'umutima mwiza, baba bababaye nabo kuko bafise abana. Harya baza kubasaka nabo umugore wabo ariko arabatelefona ababwira ati: "Turashonje, turagwaye." Bakurikiza ibwirizwa kuko atako bari bugire. Ndabasabye, ntimusubire ku bana, ntimusubire kubafata nabi. Bakeneye iteka ryabo kandi ntitutegereza kuribaha. Muri ayo ma quartiers yose yitwa ko ateye imbere, biraborohera gusuka imicafu mu miduga ngo: "Genda mute hariya anya hariya kw'abandi." Iyo abanyabutere nabo bafise amahera, boshize nabo mu miduga bati: "Genda musuke ikiriri." Mugabo babura amahera yo kubikora kuko mwe mubishoboye. Niho ngira nti: mbega turazi kurya mucafu ari ngabirano? Twateguye yuko amakomine yitwa rurale yose ategereza kugira ico bita mu gifaransa décharge publique, inyabarega zinini zinini cane, maze agirana ama contrats n'ama quartiers yose y'igisagara ca Bujumbura, mbere n'ibindi bisagara, bumve yuko uwo mucafu utegerezwa kugaburwa, ibitabora bakabikuramwo. Ivyo navyo murazi ko babikora baca baronka akazi, hama ibibora babihanahane n'ayo makomine akeneye uburimyi, maze umwavu wose dufise mu gisagara muhure iyo mwawubonye, kuko hari aho ukenewe kubera ukenerwa mu burimyi. Ntimushobora rero kubabara ngo hari umucafu. Kandi muzi neza ko iyo muriko murafungura iwanyu, ibyo mufunguye byose mutegereza kubitonora. Mbega uwo mucafu gute kandi wabwiye ku byo mufungura? Ni umwavu w'ikimazi udufasha mu burimyi, dutegerezwa kurungika mu makomini bariko bararima bakeneye uwo mwavu. Aba agronomes bari ngaha anye, nta n'umwe yompinyuze. Aho rero kumva yuko imicafu y'Ibujumbura itubera umuvumo, igiye kutubera umuhezagiro, kuko turiko turaja mu majambere yo gukoresha umwavu w'ikirundi buke buke, duhebe umwavu w'ikizungu atakindi umaze atari ukonona isi yacu. Nitugwize akazi muri iki gihugu, maze hagende gusenga b'umutima, ntihasubire gusenga abaja kurondera ico barya. Ububare abantu bazobajamwo kubera barushe ku kagoroba, bamara isaha, kuko bazi ko bukeye bazoja ku kazi. Twaraharuye dusanga mu gihugu cacu, mu bantu bakuze, mu gihe baba bari ku mirimo bataye isaha 10, abenshi bazi ko bukeye basubirayo kandi ko ku kwezi bazohembwa neza. Ninde yomara amasaha arenga 2 mu kabari? Ibi mvuga, mu gihe ndabivuze nerekanye n'ingene bikorwa, umwe umwe wese muri mwebwe arashobora kubikora. Niho navuga nti si igikorwa c'abanyapolitiki, ni igikorwa c'umutima cacu. Ngaruka hamwe yabivuga wa mupasoni, udafise umutima ibi mvuga ntushobora kubikora. Sindiko ndabirema, no mu bindi bihugu byateye imbere nuko bikorwa. Mugabo abibaza yuko arivyo ndiko ndarema baca babahenda ngo ni politiki, ngo niko yama. Ni kuki imodoka nshasha ivuye mu mahanga mu kanya tuba tuyibona ngaho i Bujumbura? Telefone nziza ivuye mu mahanga ngaho iba yageze, mugabo umuco mwiza wo gufata abandi neza tuwumva ahandi, tukibaza ngo ngaha ntiwohashika. Tugiye guha agateka gakomeye amasendika yose ashoboka, kugira ngo umuntu yumve ko ico ariko ararondera kimuha iteka gusumba ico bamukoresha. Mureke kwizboha mu muhogo mwiyambika ibiziriko ngo n'amakarata, mumenye iyo muriko muraja. Mu myaka 10 iza, iki gihugu ntigisubire kuvugamwo ibidakenewe. Tuvuge ubuzima bw'abantu, tuvuge ibyo bakeneye, ingene bazoronka retraite, ingene bazoheza ubuzima bwabo bose, uko bategerezwa kubaho. Nabivuze mu minsi iheze, bamwe babishiramwo ngaha anye. Iteka ry'umupolisi, iteka ry'umusirikare, si ukwama yikoreye inkoho, ni ukwibwira ati: "Mbega niyandemera n'indazonyakira ataca ayindabishako?" Iteka ry'umwigisha si ukwama ariko afashe ingwa, ni uko yibaza ati: "Ni gute nshobora kwigisha abandi nanje nkabona abankorera mu nkono, mu ngata?" Rero nk'uko twari twabivuze, twaje mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo tuvuge ivyo mu gisagara ca Bujumbura, maze politike yacu ibandanye inyengetera abantu. Mwumve ivyo turiko turavuga, muze kuva ngaha mubibwire abari mu miryango yanyu, musigure ico turiko turarondera. Ntimusubire gutinya, muce mu mabarabara, mugende muhagaze neza, mumerewe neza. Si inkofero iza gutuma mwerekana ico mufise ku mutima, si umupira namba, mugabo nico kizobahagurutsa kuja gutora, mugira muti: "Turazi ico turondera, iteka ryanje, iteka ryawe."